Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lochinlangso, Binhum, Selavor arat lapen KSYC atum hydroelectricity project nangne pusi kedamtang Paipai 26 arni Karbi Anglong DC arideng memorandum pajirdam. Alanglitum pen kaningje pon ke haladak kadokave rong 11 arat do pusi pachini. Lasonsi alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan jasemet kachongri pon ke hydro project ke nangne pusi pherangke angno alanglitum pen ningje. Lochinlangso lapen Binhum, Selavor arat lapen ilitum KSYC lapen KSA atum chelangsi pini nelitum truly la CM, Chief Minister la CM aphan nelitum memorandum lo pale lapen DC aphan nelitum kepale jam nalem thik lapu henlo. Nelitum haladak arat pen a-concern kelong mate nelitum jongjong KSYC lapen kadokave hamphang asong do-an sitame nelitum chelangpet pen nelitum dak ke immediately ladak ke nelitum laso hydro project ke cancel back nelitum kechedon-e pusi nelitum la neli media korte atum athengno manta jongponlo lapen pinremlo. Laso abang ke nelitum hadak ongdung keduk keboi kesung kadokave kado ongdung a-Karbi arat si kesungji apor. Laso abang ke nelitum abang ke un-e echat lapen ning thelo itum CEM akehai aphan tame dak abang ke cancel nangji lake. Nelitum lo la Karbi arat akeduk akesung chini pensi dak ke kebi lapen laso kebi along nelitum kroi thakte chedonde pusi men chunita KSYC asong abang ke arjap thiplo. Komat arideng si pini nelitum kepolo polo? Nelitum lake CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, CEM aphansi nelitum pajirlo lapen DC aphansi truly nelitum pajirlo lapen latong laso along abang ke jongpon nelitum dothulang la the Member of Parliament Karbi Anglong MP di lapen dak Howraghat LA akehai Dorsing Ronghang mate nelitum laso truly pen pale damlo lapen dothulang nelitum laso along kejongponthu, laso along kejongponthu dothulang. Kalang lo la MP aphansi pale ponlo. Laso along abang ke nelitum abang ke la ongdung Karbi Anglong aphan ke akethe dian ke pale laplo, lasi laso ke pale along nelitum alanglitum ta ardi nangdunpo pusi pale official aron ke un-an nangcheram pusi pale alanglitum ke CEM taro arideng si nelitum pijang pajir ponlo lapen DC aphan kechetong lo masi DC ma'am akhai masi ta lo pajir ponlo. Acha, hydro project mane koloso hydro project nangtum ke, nanglitum kejong dam abang ke? Lake electric hydro project. La kodak lo adin? Lake Lochinlangso, Lochinlangso alongsi properly Lochinlangso havar si purilo, lasi hadak arat along abang ke la kroi si kroi thelo pusi dan tame jongponlo lapen nelitum mata kechedonde laso abang ke athe kedamtang West Karbi Anglong ta hadak ta laso ta hydro project alam kilo hadak 1000 bigha kali 100 bigha se tame nelitum kedo kesung keboi pen chenglok lapen hadak Karbi arat atum non akesung ko-an chesong nang pen chenglok methang methang alongso apor en alongso kiki lasi laso alam pen ke. Acha, kekroikredet abinong alamthe abang ke nangtum pen kejong abang ke lasi? Hadak maximum ke Karbi arat atum si ke-ong lapen chotiki chosom tame longle phelang kanhok thepikji binong. Lasi 1395 kilometer bighas ke lake achi chothek suet pohormu kali lake. Ongdung apirthe si kabja ji pusi itum kheti bati kechoklem chotiki pusi ta Karbi arat kecho jongsi labangso alongle jongsi pondetlo te ilitum akhai a-Karbi arat konat pensi chingthur pon, konatsi kereng pon. Laso abangsi jongsi ban itum kejongponlo, lasi chekroi le kelo. Halaso, kedotang patta kedo lap sai de, hadak kedotang adim benak lasi labangso along ke, lapen mora mentune tame forest pen ta parlu lokji pusi nelitum nangkethan, ta mentune ta un-e ladak ke. Ilitum ta un-an chesongpo jongsi nelitum alam arjuje pute la media truly mansi plo nelitum ke reng angjang sitame chesong nangkokpo, arjap thila chesong nangkokpo, hadak jaga alongsi nelitum thurthe burbi hadak si chesongpo. Media korte atum aphan choro. Pini nelitum dak council along kevang nangkok alamthe lapu henlo. Je kedamtang arni aphong aphong Land and Revenue Department lapen Forest Department atum dak Lochinlangso, Binhum lapen Korkanthi ahavar along labangso hydroelectric project selam nangji pu alamsi dak klanglo. Lasi aphong aphong damlo, amatsi hadak arat atum abang ke, rong 12 arat atum abang ke, totally si latum abang ke kroikre lo, laso project ke nangne pusi nangtum ahin pen ke lamthe chepaklanglo. Kedamtang arni sitame ilitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame damlo, ilitum district committee, deputy district committee, anparta me central committee pen chenglok nelitum kadokave hadak adim along humri lo. Amatsi hadak arat abang ke penang an more than 200 house do hadak. Amatsi hadak arat atum abang ke totally si latum laso project aphan cancel lo, lasi alangtum, pini nelitum dak council along kevang abang ke lo nangpajir DC, Deputy Commissioner aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council la CEM aphan. Lasi neli kipudamji abang lahenlo, pini labangso media through pen kipudamji abang henlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum de lapuson kaprek kaprek company aphan longle kejor asai abang ingtonnon pusi neli kipu ingtung. Athema ilitum langnon pini hadak Lochinlangso along ahavar along sitame, Binhum ahavar along sitame, Korkanthi havar along sitame ladak kaprek akhei ave, sob Karbi atum angse, lata keduk kelak sai kechichot Karbi angse. Lasi nelitum pini labangso media ahoi pen pachinilo, jongsi nanglitum prapjin pen labangso project abang cancel seplo pulotangte nelitum kevangjilang arni abangke nelitum kachesong angdeng prekjak si nelitum dengponpo, lake nelitum amei thurset ansi nelitum labangso kachesong abangke dengponpo. Lasi non nelitum along rong arat sitame do, alanglitum sitame alanglitum along kaike sitame nelitum ke arjap dunthippo, mentini dan nelitum Karbi chiro do, Karbi Charli Asong ahin atum ke rat atum kopima kema, lasi nelitum ke arjap dunthippo. Nelitum Chimlangso ahavar along akedo kesung alam lo, lasi pini nelitum dak council along sitame vanglo lapen dak CM atum aphan sitame nelitum Chimlangso ahavar pen mane memorandum sitame nangchipilo, lapen hadak totally nelitum rong kep rong kre-isi hini arat do. Lasi nelitum kadokave chingvailo, lasi totally abang laso project abangke nelitum ahavar pen abangke mane bisi bibelo, lapen chekroikrelo nelitum abangke. Mane sodak ajat pen non tame nelitum rong arat atum abang chedanvekpo. So abangsi nelitum abangke mane chingvaithiplo, mane dothiplo nelitum abangke. Sa kya, laso project nangpi aphan nelitum aphan nangpachinidepin latum. Nelitum along ke lason kevang pu alam abangke nelitum chechinine, ha aphi batai hini thom vangdet aphi sitame neli arjudunlo, kopi akam si nanglitum kevanglo pulo. Pu pensi kevang ho. Lasonsi nangthak kangkang. Lason aphan, son aphan pu alam abangke nelitum aphan nangchingki chingvai rong aso aphan abangke lapen gaonbura ahem sitame humri lapen tovar le chetonglo sitame arjudun sitame laso akam aphansi kevang pu alam abangke nangchethan ke. Nangtum rong ko-an lo keparlo? Rong kre-isi do hadak nelitum. Rong kre-isi gaonbura aphanta inut ta parjuponpe ma? Parjuponpe. Nangli abangke kopi rong gaonbura ne? Neli ke hadak lo Chimlangso sub sutro ro. Gaonbura iklo bo. Nangli men abangke? Neli men Johan Kro. Sitame hadak sarbura dolang he. Sitame non abangke nangdun ne de si neli abangsi lo pu. Officially lo kate lo pu neli dunbom. Jongsi non ke, Ke mane totally si nangnelo, project abangsi nelitum ke kedamtang arni batai hini aphong ahem abangke nelitum rong aso thurpak abangsi mane tum chitlo, mane forest atum aphanta. Mane bangsi longle lapen survey si longle. Ko bang nelitum ka survey longle dan kedamtang batai hini ne kevang abang nelitum thekdunledetlo, mane chinidunledetlo he. Sitame aphi abang nelitum agom chelonglo, lason lason aphansi kevang pu alam amatsi. Aphi abangke nelitum ke chak chedetlo. Mane Accha, kya isi la project lang. Nangtum ladak local MC do, latum ba chingki damlo ma laso kotha tha. Local MC aphan abangke nelitum chingki kelang mane la tong sermong ason mandetlo ma hedi. Lasi non abangke nelitum chingki bom abangke pu alanglitum la sar atum si chingkilo, lasi sar atum sitame ilan abang nangcherapdun pu si nangchechaklo nelitum aphan abang. Te long local MC nanglitum la rong kre-isi agaonbura atum aphan nang iram thisa nangchingki kepin nang ma? Chingki ke. Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim jasemet rongsopi mate town lapen thoi ajo Karbi alongle along keche kebe atum bidi kanglim pen kacherai pithip titi asonthotsi Diphu rongsopi arlo Matipung Arboretum and Craft Center a garden athengno along amat Mumchompi Safura Begum pu abangpi penang an aningkan pen Prodip Terang mate Pidili alongle cherai pithip aphi aphong aphong alongle hemphu abang kepathur toi anta cheterekredet ajok aron ke-ot atum angno lam hoi tame chibisi lam kechepahai ponlo. Laso aphi anta kethurthedet ajok patumi hamphang asong atum chingrumsi jakong chepherang pen ketharli asai dengponlo. Lapen laso ahut kadokave don 15 sose atum Prodip Terang alongle pen kacheterek toi aphan anparta ketharli pon asai tame klemponlo. Chesong nang, chesong lote chunpo, lasi Karbi atum eklai vet do nangji pu adim ke lalo. Lasi netum pini dak Arboretum athengno pen pangchengponlo. Lasi ako step by step netum damthupo. Lasi ansose ako chesong thulang lapen ansose Karbi hai lo ma? Hello, hello. Karbi kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi hai lo ma? Hello, hello. Matipung adak town lo, Matipung Arboretum Craft Center laso garden athengno lo, lake ward number 7 si purilo ladak ke, lasi ladak henlo jo rat atum dak langnon, ladak henlo ilitum imek prang nang, non apor ke lasi ili neli pulo. Karbi do-an ta non apor ke thurnoi, thurnoi, arjapnoi, Karbi atum ta thurnoi. Nangne, party chepathe nangnelo, dhorom chepathe nangnelo, Karbi. Lasi solangdo Karbi arat do-an ta thurnoi, thurnoi. No autonomous state, no rest. No autonomous state, no rest. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. Ano neli pachini kelang lo. Nelitum pulo nanglitum konat pensi kevang ma, mesen pen nanglitum vang apot, mesen pen nanglitum chedam-iklo. Lasi alanglitum konat tong ne kedam-ik labang chininedetlo lasi. Public atum masi atum rat det aphan kachiningri abang lapu henlo. Tangka maha pathethe nanglitum pathethe ra lapuson suspected illegal immigrants atum aphan ke nanglitum adim aklok chakchedetji aphansi nelitum ahin pen pache nangchiningri padikrimlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council along tame alanglitum vote bank pu mathathe ra lahai atum adim aklong kechak tapji aphan klem-ikri non athe Karbi Anglong abangke lapuson aron re pen nangkedo-o, aphai nangkedo-o pu ajoine si pini ke Karbi atum abangke methang-idet longri along ta minority asonsi nangmandet lasi. Laso aputhak ke anuttin setame nelitum det a-duty pu anuttin a-Karbi arat cherok tok pu non apor do nangpo. Lapu ajoine si itum party song dhorom alam chepathe bom pen chepatin bom lang pute kevangji nang abang ilitum kesung angdeng mung si ilitum dang. Itu kami dak song chipupipin pen party chipupipin pen Karbi alongle jok nangji pu dak nangcherap tutudun pen pini abangke isi arni kemelo lapen isi Karbi aphan pini kehai arni mane Karbi Victory Day pusi pu nangpo. Lasi ning arong parpiklo pini abangke la-an arni Karbi Anglong ba Karbi Anglong lason dopik la along kaprek kaprek setame parok atum cherai setame pini abang isi pen isi angton mane isi arni si de pachundet puke un-edetji. Si isi pen isi abangke pini abang ladak Matipung athengno Arboretum athengno abangke pini pepejok longchetlo. La-an arni ke Terang hem alongle si inut amumchai mate keche kebe sudun thibor-idet pusi nelitum arjong nelitum complain pidet aphi pen nelitum pini dak vang pensi ladak alongle abangke pejok-iklo lasi labangke kadokave setame lake neli jun inut jongjung pu a-contribution pu kalilo, Karbi arat a-contribution lo, Karbi arat akehai pusi neli abang pu nangkokpo lapen Karbi arat aphan puthot kachiningri kangtung abangke pini ladak pen nelitum hormu hortal setame pathithik lapsi along kaprek ketoi-ikpo lasi Karbi atum setame cherok tok pen lapuson arleng aphan illegal aphan, illegal migrants atum aphan mane suspected illegal migrants atum aphan ke adim aklong kechakchedetji aphansi nelitum ahin pen pachini-iklo lasi kevangji la arni setame Karbi akhei along abangke kejok nangji pu along abangke itum party song dhorom chipu pen pen arjapdunpo lapen chesongdunbompo lapen komane akesung keboi do patangte dak do-an atum setame pachini-iknon nelitum un-an mane jakong horang pen chengno bidi sore abang cherap nangji apot kardom. Business tame kachoklem, room bahara tame kipipon lapusonsi theklonglo. Lasi ahemphu abang nelitum aphan lamthe nangpachinilo, je lapuson alam do, apotsi nelitum aphan nangrap tha pusi nelitum alanglitum aphan kedamtang arni, Friday arni nelitum vangsi alanglitum aphan ultimatum pilo. Je nelitum angbong dak pakhali nonpo. Bonsitame alanglitum abang pakhaliledet. Alanglitum abang ning anglingsi lapusonsi business choklem ponbomsi dokok, dak athengno tame dokan do. Lasi mathanon je ningkan ingkoi sose pen ladak business choklem pulo tangte, lapu-an hisap kuri damtha nanglitum ningkan ingkoi. Ko-an akuti lone dak alanglitum business kachoklem pen ale long-etlo. Karbi alongle along. Dei. Apotsi non abangke nelitum labangke chechak un-e, athe dak ke Diphu rongsopi along amat. Lasi lapuson Karbi alongle Council aphan Karbi aphan langplot pen alanglitum kedo abangke lake ningduk meme alam. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan kachiningri abangke lahenlo je nanglitum, ilitum alongle, ilitum cheprotect pame nangji, bang akhei aphan pidetri. Lapen council setame aron do je lapuson non Karbi mate non ST atum aphan ke dak longle pi longle, transfer longle, patta ta pi longle. Apotsi alanglitum aphan pini amatsi cheterek nangji pusi nelitum alanglitum aphan hukum piponsi non pangcheng ponbomlo, alanglitum cheterek resi la dak wall setame nelitum sai jokje methang pen pinangkoklo. Lapen non latum chetereklo pote lahai hem an tame nelitum paru ponlappo. Lalo. Pini ning arongpik hangjang, athema pi apot ma putangte arsi ding tui pen la ta kichi atum mate la bang akhei atum, itum Karbi alongle do bor-i, kichi bor-i pen itum arsi ding tui pen labangso longle hem phuvek atum setame kesung kechang nanglong pen puthot nelitum aphan complain nangpisi nelitum kadokave Karbi arat chingrumpet pensi nelitum labangso asai abang kedenglo lasi pini abangke kadokave kacherap pen ajok Karbi Anglong arat mate Karbi kethe keding pen chenglo kaprek kaprek hamphang asong atum setame, la student organization setame kacherap pen ajoksi pini nelitum labangso asai abang kechunlo si ning arongpik hangjang lasi pini labangso media hul pen neli pachini kangtung lapuson henlo ilitum akhei along cherok tok isi do nangji lapu henlo. Mane along kaprek kaprek setame ilitum lapuson akesung dopik hangjang lasi pini abang ilitum dak kechenglo. Ansose aphrang kevangji abang ansose nelitum lapuson asai abangke lake klem ponbompo, deng ponbompo, nelitum neta nelitum ke aphi chirurelo. Lapen isi labangso media hul pen kachiningri abang ke lalo. Ilitum Karbi atum penang an atum abangke la tangka kepathe pen kecheng angko ke lease pipo, bhara pipo, mo aphi lote bang hai atum patta cheselam deri ti, patta che-ot krai ti lasi. Labangso media hoi pen neli kachiningri kangtung abang ke un-an pen ilitum tangka pathethe ra labangso lease kipi ahui pate ilitum ton nangpo, lasi ilitum pini abang ladak pen ilitum to-iklo, lasi la alanglitum konat tong namni ne labang chini sitame ilitum cherok tok pen kedo pen alanglitum aphan ilitum dim klong chak chedetji aphansi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame pachini. Itum aphan alangli dak longle malik Prodip Terang nelitum aphan nangthan pen nangpinkhat pen nelitum laso asai abang pini pachunlo, lasi angthek abang. খালী কৰক বুলি বহুতবাৰ তেওঁ অনুৰোধ কৰিছে, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, কিন্তু তাই উঠি যোৱা নাই। তাৰপিছত উপায় নাই, প্ৰদীপ তেৰাঙে কাউন্সিলত গৈ পেলাই কাউন্সিলৰ পৰা হিয়াৰিং তেওঁক মাতা হৈছে, কিন্তু হিয়াৰিঙত কেতিয়াও নাযায়। যেতিয়া মাতিব, বেমাৰ হৈছে, কিবা এটা হৈছে বুলি কৈ পেলাই তেওঁবিলাকে কেতিয়াও নাযায়। সেই নোযোৱাৰ কাৰণে পিছত আকৌ এই তাৰ পৰা কেছটো আকৌ পুলিচে আকৌ কেছটো লৈ ল'লে। পুলিচে কেছটো লোৱাৰ পিছত মালিক আৰু যিজন বহি আছিলে গোটেইখিনি কেছটো চালি জাৰি চালে, চাই পেলাই এই যিজন বহা কৰি আছে, যিজন চাপুৰা বেগম বুলি, তাই কেছটো হাৰি গ'ল। হাৰি যোৱাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে যোৱা হোৱা নাই। এই গতিকে আমি গোটেই মিলি পেলাই ইয়াত বহুতো বেলেগ বেলেগ ধৰ্ম আছে, পাৰ্টি আছে, অনুষ্ঠান আছে, অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, আমি গোটেইখিনি আহি পেলাই তিনিদিনৰ আগত আমি তেওঁলোকক আমি কৈ আহিছিলোঁ, ৰিকুৱেষ্ট এটা কৰিছিলোঁ যে যিহেতুকে আপোনালোকে মালিক ইয়াত নহয়, এই গতিকে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা গুচি যাওক বুলি আমি তেওঁলোকক আমি নিবেদন কৰিছোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে নামানি আজি চাৰিদিন পূৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে যোৱা হোৱা নাই। সেই গতিকে আমি আজি আহিলোঁ, আহি পেলাই ক'লোঁ যে আপোনালোকে কেলৈ উঠি যোৱা এতিয়ালৈকে বুলি ক'লে। তেওঁলোকে কৈছে যে আমি ইয়াৰ পৰা উঠি নাযাওঁ, এনেকুৱা বুলি কথা ক'লে। আমি 5 বছৰ যদি ইয়াত বহিলে এইটো আমি মালিক হৈ যাম বুলি তেনেকুৱা কথাবিলাক ওলাইছে, কিন্তু আমি কৈছোঁ সেইটো কেতিয়াও নহয়, কাৰণ মালিকৰ মাটি, মালিকৰ পটা আছে, মালিকৰ দাগ নম্বৰ আছে, পটা নম্বৰ গোটেইখিনি আছে, সেইটো থকাৰ পিছততো কেলৈ বহিব পাৰিব? যদি পটা কৰা হোৱা নাই, খালী মাটি হ'লেতো বহিব পাৰিলে হয়, কিন্তু খালী মাটি নহয়, অলৰেডি মালিকটো আছে। সেই মালিকে আজি নিজে এইখিনিতে আহি পেলাই আৰু দল সংগঠনবিলাকক ৰিকুৱেষ্ট কৰি পেলাই এই মাটিটো খালী কৰিবলৈ কৈছে আৰু এইটো কাৰণে আজি ইয়ালৈ আমি আহিলোঁ। Pensi alanglitum dokok pensi pini arni ke mang alangtum thir pame asonsi alangtum chemathalo amatsi alanglitum aphan court a case pilo, alangtum remdetlo lapen ke alanglitum amethang amatsi Sapura Begum amatsi police case pilo, police case pita alangtum methang si remdetlo, la Prodip Terang abang ta thurnoi po phong aphong ningje piklo, tame alanglitum thum thurthe, lapen ke council pen ta alanglitum aphan hearing hanglo, tame council aphan ta alanglitum langplot si hearing ta alanglitum damdedetlo. Pulo tangte alang ilitum a council aphan alangtum ardi pithekthedetlo. La pulo pulo tangte alangli isi choningri abang council atum si labangso case ta expose si alanglitum abang si ladak eviction asai klem nangji pulo. Setame lapu-an arni pen alanglitum si bhara chipibom lapen lapu-an arni abang alang si atangka kamai bom si alanglitum chobomlo. Lasi itum a council ta klem nangji pulo. Athe ilitum council book along, council rule along ada toktanlo. Hadak council rule page number 15, control of transfer of land pu laso alongsi toktanlo itum council pen ke, ilitum tribal atum ke bang akhei aphan longle jor longle. Lalo lapen non tribal atum tribal aphan abang ta longle jor longle lapen gift ta pi longle pusi hadak control of transfer of land pu along hadak si page number 15 along si toktanlo lake, lasi a right ave latum ke nangkedo-i aphan. Nelitum alanglitum alongle pusi yom tang pudun thari ave. Lapen alanglitum jongsi 1951 ke bang pulo tangte nelitum thangta nelitum puthai ave. Office ame pini arni ke alanglitum non abang ke alanglitum ke kaji kali, nelitum ladak kevang atum aphan si, nelitum aphan si alanglitum dam-o nangtum dak nelitum longle pusi alanglitum ningje ronglo. Lason pulote lake chetherak memelo. Lasi ilitum, lake council atum ta labang ke, kaiketa lahai abang ke, itum Karbi alongle pulo tangte, kaiketa mane keklem pipa prap jinjin abang si kenangji. Athe la council rule along si, page number 15 along si, jongdaklo je, ladak abang ke, non tribal to tribal among ta longle abang ke, nam longle, lapen ke jor longle pu abang ke, lake tokdaklo. Lasi lahelo neli dham, neli ahin pen kepachini kangtung ke lasi. Sapura Begum pu atum ke pini angbong pen thur nangpo. Nelitum abang sodak pen, alanglitum aphan ta pachini ponlo, lapen ke nelitum ahem sitame nelitum eviction asai pen neli ladak song do-an abang ke nelitum chingrum si, nelitum eviction asai pen name dengpon bomlo. Lahelo neli ahin pen pachini kangtung lalo. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.